Zwikowany chop i pieszczonek. Kiejsik we piōntek, tak jakosik na ôtwieczerz, do jednego wywołanego jubilyrza przyszoł deczko starucny, ale dobrze ôdchowany, ôkludny chop ze szykownistōm, modōm, możno 20-letniōm frelōm, takōm gryfnioczkōm. Napoczli, wiycie, ôglōndać pieszczōnki, po jakimsi dugszym ôkamrzyku ôna ôbrała se jakisi gryfnisty ring, szykownisty pieszczōnek ze srogim brylyantym. Tyn starucny chop decko badnōł, genau, upewniōł sie, jeźli to na isto tyn raziōnku pieszczōnek na zicher ji sie spodoboł, a zatym rzeknōł ku jubilyrzowi, iże go bierze i sprawi go tyj swojij lipście. Jubilyrz rzeknōł ale na to ino tela: „Panoczku, ale tyn pieszczōnek je we wercie cołke 100 tysiyncy złociokōw. Wiedzōm ôni?” Chop tak pomedikowoł deczko i ôdpowiedzioł słusznie i z takim uśmiechym: „Nic niy szkodzi, panoczku, biera go i tela.” „Ale bydziecie, panoczku, bulić pijōndzami abo kartōm bankowōm?” pyto sie jeszcze tyn jubilyrz. „No, wiedzōm ôni”, godo tyn starszyjszy chop, „takich pijyndzy sie przeca terozki we kabzi niy nosi, zabula tōm mojōm kartōm.” Przedowacz dleczko sie stropiōł, ôstoł we sztychu, ale rzōndzi: „Wybaczcie, panoczku, i prosza mie źle niy zrozumieć, ale przi takich srogich pijōndzach musza sprowdzić, eźli waszo karta mo pokrycie w banku, a przeca we piōntek ô tyj godzinie wszyjske banki sōm już pozawiyrane i bez tōż aże do pyndziałku niy byda poradziōł sie tego badnōńć. Mocie możno jaki foszlak?” Tyn starszyjszy chop pomedikowoł deczko i rzeknōł ze wyrozumiyniym: „Wiedzōm ôni, panoczku, nōm naprowda zależy, stojymy ô to, coby erdnōńć tyn razinku pieszczōnek. Tōż tyż, coby sie go żodyn inkszy na zicher niy lajstnōł, wyjmnijcie go ze szaufynstra, skukejcie do waszego pancerszranku, do kupy ze tōm mojōm kartōm bankowōm. We pyndziałek z rańca sprowdzicie, panoczku, we banku jeji pokrycie, dringniecie ku mie na numer, wtory wōm dōm, i jo w tyn czas przijda juzaś ku wōm.” Jubilyrz sie festelnie uradowoł i zrobiōł tak, jak mu pedzioł tyn starzik. A ta gryfno młodo frelka była wnet w niebo wziynto. We pyndziałek ô rozwidnioku, zarozki po przijściu do sklepu, jubilyrz glyngnōł do banku, podoł numer karty i sam ôroz mu godajōm: „Ale, panoczku, panoczku, ta karta niy mo blank pokrycio we pijōndzach i to już ôd 3 lot.” Przedowacz zblŏd, zarozki tyż zwōni do tego starzika: „Panoczku, panoczku, jezderkusie, co je luz? We banku mi pedzieli, co ta karta niy je ważno już ôd 3 lot. Jak wy mi to, panoczku, terozki wytuplikujecie?” A tyn deczko zwiekowany chop na to ze uśmiechym: „Ja, panoczku, jo genau wiedzioł, że ta moja karta niy mo pokrycio we pijōndzach. Ale, panoczku, poradzicie sie wystawić, poradzicie sie forsztelować, jaki jo mioł szykownisty weekend, jaki gryfny szlustydziyń?” Ojgyn z Pniokōw.